Jæja, þá má það byrja að helgi. Það smá svona að vera að fá laga. Ég ætla að byrja að það er nokkrar deildir og ég ætla að tala nokkrar reglur. Og ég ætla enn og aftur að minna það sem ég rætti síðan. Hreyfist ekki upp. Okay. Ég ætla að byrja þá hér. Ég ætla að byrja í gulldeildinni, hún á 14, 15 og 16. Og það Atli Kolbeinn, Guðjón Hauksson, Björn Steinar, Þorgeir, Signý Tótt, Brynjar Borg, Gunnar Guðmundsson og Bjarni Björgúlfsson. Og ég veit að þeir geta það samlingur þessu veginn. Á spjaldi 11. Ég veit að stendur 12, 13 og 14 en það á að vera 11, 12, 13 og á Sigurvildi og það Magnús Már, Gunni Hólm, Magnús Þór, Nafakowski, Hallgrímur Hannesson, Arnar Már, Ási Harðar og Henrikur og Hannes Máni. Brons Deildin Stefán Ólafsson, Guðmundur Brimmisson, Orri Kjartali, Eiríkur Már, Markó, Daniel, Sævar Þór, Smári Hansson og Kári Vagn. Ég ætla að byrja fyrir Magnús Már, sástu? Nei, þú veist ekki. Eiríkur Már! Þú átt að sjá mér á niður hérna. Eða Stefán, veit þú það? Ég sá það var stærstur. Það spennir 16 áttina 19 með Bragi Emilsson, Ragnar Guðmundsson, Hilmar Þór Henriksson, Steinar Sævarsson, Jóhann Flóði Ásgeirsson, Daniel Heiðar Linda Jónsson, Axel James, Píar Greg Kemski og Árni Sif og ég ætla að byrja Árni Sif að sinna þessu fyrir mig. Ég ætla að benda á nokkra reglur, Strífinn og Sæman, engin heyrnartól í eyrum nema þau eru á læknisráði, ekki verið síma á línu eða þeirra á leik. Vatn eingöngu á keppnissvæði og það eitt enn sem ég ætla að minna ykkur á að við erum enn að áminna fyrir að núna erum við rosalega takk að við erum þar í sí og ættum að vera það fyrir þar. Þannig að við áminnum í dag ennþá fyrir það. Liðdeildin á spjaldi 22 og 23 Rúnar Ólafsson, Síten Líkowski, Ingólfur Örnar, Jón Valgeir, Haraldur Páll, Sigurður Þór og Stefán Aðalbjörnsson. Stefán Aðalbjörnsson mætti segna hann sinni yfirinu. Það komið, ok? Tappadeildin Ragnheiður Ásgeirsdóttir, Birna Rós, Davíð, Magnús Valur, Matthjós, Björn, Axel og Eyþór og ég ætla að byrja Magga Bö að sinna þessum riðli. Magnús, Ragnheiður, getur þú tekið hann að vera? Húfideildin Peter, Snorri Már, Ægir, Sigurður Hermann, Helgi Reynisson, Sigurjón Reynisson og Einar Hallgrímsson. Sigurður Hermann. Sigurður Hermann. Verður til að Sigurður Hermann fyrir mig? Hvað er hann á stað? Ingólfur Arnar
ekki einhver í þetta? Það er kristalskipting.
Hvað stendur það? Halli og Halli Bryggis. Þetta samt ekki rétt, sko. Matti. Þetta fínt. Okay, you can go back. Tilbúin.
Extra meal. Kannski fleiri.
Je verder flytta hier. Kemur þú til Akureyrar Open eða? Nei, ég kemst ekki. Það var alls það að vera í beinunum og ekki svo. Já.
Kuba jest jeszcze nie koniec.
Þeir heyrðu ekki þessu í mér. Þeir heyrðu ekki að skila honum. Nei, ég fann skila þú að þú. Fyrst þau? Já. Þið? Já, hvernig það var? Já, ég þar. því það ekki sett einn og strín já, því er það ekki
Western heißt es schon, ja.
að strefa þetta. Þetta var þetta. Það strefaður.
Broncio.
bíða sko, hún er ekki mjög lengur sko. Nei, það var bara fórvitar hann, ég er mættur. Það veit að þetta bara er búið. Best á öllu. Jóstur. Sex filer och så blir det. Þetta ertu
180. Nei, sko, ég ekki regna. Það er yfirlega afsáttemninguna.
Break.